Tell me, Sola. Look! Tuleb alt, tuleb alt! Tule alla! Betooni taga, ääre taga! Vaata, Nikolai, eks? Kus ta on? Üks on vasakul ja teine on taga platvormi peal. Või läks sinna võsasse juba. Vasak on väljasust. Ah, ei ole, paikki. Kui kaugel? Ah, seal vahel, jah. Väljas või? Sa lasid välja või ta on väljas või? Ei, no see, kamu veel, Tarmo. Ah, Timo, jah. Timo on väljas. Vaadak rita. Sai või? Ei taa! Ära vaatakule jooksa, ma olen seda vahele. Ära vaata kehtmise. Või, ära vaata Out.